Ni puila ni Kubui Langma TV News Entertainment Channel lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk song. Ang tini phai sok paijak je o jaga Jogaibari para hinwi chwng sawi makha. Obo Bisramganj bai bisi sal thaiya je o anthara no kwlai tongo. Hwnkhe tini je ang jaga, je jaga tongwi tongo tabuk, je nukhungo phai sok paijak khoroksa chwrai belai kheno sak hamya, serious wngjak, doctor o talangmani sawi maya doctor rok bo bini obo tamo rok tabuk phano doctor rok bo romwi maya kho kaham khe. Haini bagwi tini borokni nok nukhungni bini o je sak hamyani bini guardian chwngno ri hinkha, kisa phai nai phaigrodi ani chwraino hinwi. Aboni bisingtwi chwng phai nai phaimani bisingtwi chwngbo nugwi makha belai kheno serious keram wngwi tongkha, waphisa hai wngwi tabuk bongni ro doctor rok nai rwnani phano bui hai baire rogo talangwi nai rwnani phano bongni yago rang puisa kwrwi. Dine din se tangwi chai tongjaknai borok bui hai. Hai phai doctor kotor kotor rok bai phunugwi manjakya. Haini bagwi tabuk belai kheno o chwraini position belai kheno situation hamya wngwi tongkha. Haini bagwi khapangni takhuk tei bukhuk song hwnkhe phadi chwng bini guardian rok bai thaisa thaini kok sawi nailainai je bo tamoni bagwi mo hengnani nangkha. Chwng teibo swrai swrai sawi manlainai, norok puilani simi paithak jora nai tongdi. Phadi hwnkhe chwng bini ani yagra yakgo je bini guardian song achukjak thik o jaga no, hwnkhe phadi chwng borok bai thaisa thaini kok sawi nailainai je bo tamoni bagwi mo hengna nangkha. Acha kaka, nini sajlani mung tamo? Tokhirai Debbarma. Bo tamoni bagwi mo hengnani nangkha tini? Bo tangwi hai khe sori hamya atomsa hing thaka, chwng sai se maliya khe chwng Bisramganj doctor rogo twlangkha. Bisramganj doctor duibar twlangkha, aboni pore twlangkha chwng ayang o hospital o, GB o, GB ni thai prothom khe X-ray se swkang khlainai 5000 rok nangkha dui. Acha, puila phuru bo tamo khe sak hamya wng? Puila prothom. Puila phuru khe chem chem ethek sao, sao simi hino. Hwnkhe chwng aswk goijo khlaiya ta, bo bini bo thangwi bol rok thwngwi tongwi o. Hwnkhe nogo phaikhe kisa kisa lumo. Hwnkhe mai twi bisi kom cha ta, bisi kwbang chai maya ta. Hwnkhe ma chwng chem chem wngmani khe aste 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 khe kunu moto khe Bisramganj rogo twlangwi tongphano aro bithi rok pai tubui phailok charok phaio luma rok. Hwnkhe hamano hinwi tongthoko, hwnkhe atomsa GB o ko Bisramganj hospital borti khlainani aphuru hwnkhe bini sori kisa weak wng thangkha ta. Hwnkhe aste aste khe bai thangkha khe himwi maya wng thangkha ta bo sori. O himwi maya khe tamni bagwi wngnani? Sago shokti kwrwi kha ta, bini phan kwrwi kha. Bo chai nwngwi maliya ta na? Maliya. Hwnkhe doctor o twlangmani khe doctor khe tamo sai khna? Doctor khe prothom phuru khe sao mego mego se sao. TB hinwi se borok bohok rok yokhagwi ya haino tamo ko pipe rok dainai khe bai khe ulo mo rok kwrwi hinwi sapta kaisa khe suti rihorkha chwngno GB ni. Mane puila phuru khe tamo TB rok hwnwi hai da? TB rok hwnwi. TB rok le hinwi sao, hwnkhe tangwi rok kwrwi hinwi sajak borok? Borok abo khe prothom khe borok salai phuru khe TB rok hinwi salaijako. Borok kuthumwi nailai phuru hwnkhe jokha rok hinwi tikhlai laio, salaio. Ang khnai tong ta borok salaimani. Hwnkhe thwi pori rok khlaikha, X-ray khlaikha. Sudu hai laisuma phuru himwi maya bo teibo kosto wngkha. Aphuru haino teibo kisa buja khe himwi maya, haino jaga jaga bamo, jaga jaga himwi rwo, a tin tala dui tala saka rogo karwi. Aphuru hai khe twlangwi sapta kaisa khe chwngno suti rihorkha ta. GB o sapta kaisa norok tongnani nangkha ta na? Abo bwswk balok kha norok thangmani? Chwng aphuru 2025 koi tarik pogwi thangkha ta chwng kagoj rok. Acha, bo wngmani khe bwswk tabuk koi mas wngkha ba koi bosor wngkha? Tabuk 10 mas wngkha ta bini hisabo. 10 mas? O 10 mas o norok bono GB sakham nogo simi talangwi kho na onyo jaga rogo twi twlangkha? Onyo chwng kunu bara twlangkha, Bisramganj o GB porjonto twlangkha ta chwng. Hwnkhe tai Bisramganj theke GB o twlangkha ta na? Hwnkhe tai? Tai hwnkhe ko hero nare kisa suji ri rikha ta chwng. Suji rwmani bisingtwi khe bahai nuksa bono? Aphuru kisa kisa hamwi kisa sebeng rwkhe hima hwnkhe o sak simi hamo ulo khe hai chai nwngwi mai khe a jaga jaga phaima hai wng thangkha. O je borokni bithi chai tongphuru simi kisa improve nukgo ta? Nuk ta hwnkhe o haman bwla hwnkhe garbang suji rwi tongo ta thang thang hwnkhe. Hwnkhe je bithi chaliya hwnkhe ta omo hai omo hai thango hai da? Abo hai abo hai thango. Norok tabuk phano kaham khe romwi maya kheno bini o je rokno? Tabuk phano romwi maya bini rokno tabuk phano. Omo hai khe na? Hwnkhe doctor simi se phunugwi tongkho ba mwtai ba tabuk phola kwthar? Obtwi rok twi twlangkha bono? Phola kwthar thangkha o ko, bwswk bono. Yang gola gabdi da, Kanchonmala no hwnmani o jaga o thangkha ta se. Aphuru first mwtai ma manjak, aphuru bo sirima somoi ta chwng aphuru 100 taka ticket rwi chwng khoroktham 300 taka rwi nai phaikha chwng aphuru. A naijakmani hwnkhe aphuru hwnkhe tamo sajaksa? Aphuru bo suklai simi rohoro tei kunu khlai khe twi pora hwnkhe thok aswk rohoro. Je bini sakni kunu romwi maya ta na? Aphuru bo chwngno first aphuru aro thangmani. Thik. Tei aphuru tei himwi maya ta barijak ta. Bo ta, tabukni sajla. Hwnkhe bono bekerengni doctor rok bai twra phunukha? Prothom bekereng thangmani Rimpon Debbarma phunukmani. Bo thaikhani GB bhorti khlai chwng sogwi. Oh, bekereng doctor bai phunukmani thaikhano wngkha ta na? Pura check up khai baikha hai da? Pura khlai baikha, oro tabuk negative rok tong baikha. Je bono nairwmani. Gari bo bini jora twi bo naibai soka. Naibai nai. Tei baira o thwi pora khaldi hini aphuru 5200 ri khaldi aphuru last chwng thwi pora khlai rwmani ta. Aboni pore abo nai paikhe chwngno suti ri hoka ta. Nini mung? Soito Ranjan Debbarma. Ha? Soito Ranjan Debbarma. Nini khe tamo mokol nukya hai sa? Ani bo age chwrai phuru kaham no. Swkal rok bai khlaijak hai wng thangkha ta. Oh, mane borok hamya bai nosto khaijak kha ta? Nosto khaijak kha ta. Ang aphuru 3, 5 rok wng khna ta. Oh, nwng ekdom chwrai phuru ni simi no mo hai wng tong kha ta na? Oh. Hwnkhe tabuk nini chwrai to doctor romwi se maya. Hwnkhe bini amo khe bomo hai rok wngkha na, kaisa to chini deharo problem phaikhe to doctor rok se romwi maya phano ba mwtai atai to romwi khibi mano. Hwnkhe bini amo khe romwi se maya hwnkhe tamo abo bomo hai rok wngkha na. Chwng kurphano chwng sai se manliya. Bo chwng bithi rok simi bo tokha ora khe bithi rok simi charwi tong ta. Boyos bwswk wngkha bini? Samni. Nini chwrai ni? Ani bwrwi khe 13 bosor, 13 bosor wngkha ta. 13 bosor. Bo class o pori tongmani? Class 9 o. Class 9 o. Taklai kakha ta, 8 pass wng 9 wng thangkha ta. Bini suma aswk da? Phadi hwnkhe chwng yang tongwi tongno oro tong. Bini bupha bai to chwng kok salai, kaham khe chwng sawi mankha. Tabuk chwng bini buma bai kok salainai. Acha kaiki, nini bwsa to je 13 bosor kai thangkha hai da. Hwnkhe bo sak hamya kwlaima bo 1 bosor wngwi tongkha. O 1 bosoro doctor norok phunukha, GB o twlangkha, ba onek jaga no twlangkha. Hwnkhe bini amo khe bomo hai rok wngkha na je aswk doctor twlangwi, twlangmani pore bo je bini rok no romwi maya, bini je position no kunu sai se maya, hwnkhe norok le tamo bomo hai uansuk? Abono ta tamjani wngkha bini to doctor rok se romwi maliya hwnkhe to chwng to kusu khaina kwrwi hai da. Hwnkhe abono baire rogo ang khe twlangwi phunukna muchung phano nok nukhung rogo chukyani bagwi phunugwi maya wngwi tongkha ta ang. Hwnkhe abono bo to mar khe sajago deher, sabo sakrupjago, tukuruk khe bo bwsak moito hui maya bo, tahain sajakbai pura. Yatherok wngwi bo sajago, tang khe bo sajago, tukurwi se maya bono, haikhe bini sori pura sajago hwnkhe doctor rogo twlangwi thwi porikha bo khaikha, swtwi porikha khaikha, ko TB rok hwnwi bono ta puila, hwnkhe khaimani pore doctor rok sakha, nini chwraini ruk manjakha se nini chwraino nainai hinwi sao borok aphuru GB o ta. Hwnkhe report phaikha, report phaimani pore hwnkhe borok nini chwrai kusung ya, nini chwraini report kaham no hinwi sao borok. O doctor rok ta hwnkhe report kaham khe chwngno suti rohorkha, chwng suti wngwi phaikha. Hwnkhe suti wngwi phaimani pore nogo ton phaikha, nogo tonma pore bono to hain khiklai to tonwi wngya ble, hwnkhe sir Hiron aro twlangkha, aro twlangkhe mohai sama rok hamo hwnwi nai. Hwnkhe chwng twlangkha, twlangwi nai bini oro twlangwi hwbo kisa bachakha bo, kisa mai rok chakha, hwnkhe himwi rok kisa o bol thwngma rok panthor rogo nai tongwi manwi kha, hwnkhe chwng bo hamano hinwi uansugwi tong ta, hamano aste aste khe, hwnkhe suchi o laikha, aro laisuwi nai auto reserve khlai thanglaiwi haino rwlaikha, hwnkhe rwlaimani pore hwnkhe rang puisa bo problem wngwi phaikha. Borok le aro se rang puisa mansina ba, hwnkhe aboni pore khe twlang maliya chwng, twlang maliya wngkha hwnkhe eko bo hai hai bisina kwlai tongnani nangkha, bachai sini guri maliya tha, hwnkhe eko khina rok kosto wngjago, bacha bachano ma khio bo achugwi rok maya pura, kisa phano achugwi maya bo. Achugwi maya wngmani khe bwswk balok? Ang man sate sate no bo achugwi maliya, achuk thotoro rok achugwi khi maliya. Eko bacha bacha mang khio bo. Tabuk phano bachai no khi tongkho, kunu phano achuk bacha maya kho. Hwnkhe abono Rang rok kwrwini bagwi ni ai maya wngwi tongkha ta ani sajlano. Emne norok nok nukhungo khe tamo khe rok chalai tongmani? Chini nok nukhungo to eko rega rok tangwi no chalai tongo kisa misa. Bupha hwnkhe to school o mami songmani aboro beton kom. Bini bo sak sori hamya. Operation rok khaijak bobo sori hamya mang wnglaiwi. Hwnkhe aboni bagwi samung kwrak rok tangwi maya. Hwnkhe je bo norom wngma jaga no samung tangwi ko. Mami songma jaga, school o mami songma jaga, aro o beton se 2500 si. Hwnkhe abo bai to nok nukhungo choli maya bwle. Hwnkhe aboni bagwi no ko kwrwi wngwi tongbai kha ta se. Omono karwi tai kunu kubuni samung rok khaiya da? Kubuni samung to bo to khai maya, samung kwrak rok tangwi maya, samung kwrak rok tongkhe bo se sori hamya wngnani pala wngo. Hwnkhe ko kisa misa ang no hajira rok thango, hakhe no chalai tong ta. Norokni rubber rok khe tongo da? Kisa misa. Rubber kisa tongmani, 200 buphang tongmani bai thangbai kha. Taklai nobar phaiwi phangsa phano kwrwi kha ta. Aborok bai kisa misa hati rok chalai tonglaimani. Hwnkhe abo tabuk basi thangkha hwnkhe ba kwswk kwrwi kha. Hwnkhe aboni bagwi teibo problem phaikha ta puisa rokni bagwi. Hwnkhe tabuk je no GB thangmani khe, doctor khe bono tamo sa? Doctor hwnkhe to bini report kaham se phaio hwnwi sao hwnkhe ba bo wngkho. Bo hai phano saphikha tei waisa phaiphidi hinwi samani yagulo chwng thangmaliya, rang puisa kwrwi wngwi thangmaliya ta. To phaiphidi hinwi le sala sakha, hai phano chwng thangmaliya ta, rang bo kwrwi wngwi. No rang puisa kwrwini bagwi tei waisa phaiphidi hinmani bisingtwi thangwi malailiya ta na. Norok emne koi dino tongwi phaikha GB thangmani khe? Chwng sapta kaisa tongwi phaikha. Sapta rok tongwi phaiphikha ta na. Hwnkhe jodi no bo to tabuk to teibo se sak hamya twrwk twrwk bari rwgwi phai rwgo. Hwnkhe norok bwskango tamo rok naisingmung tongnai bini bagwi je lukurokno tamo kok kwchanani muchung tongnai? Lukurokno kok kwchanani hwnkhe obo wngkha eko lukurok kisa misa ano chubachu rwkhe ani sajlano doctor rogo phunugwi manano hwnwi ang uansugwi tongkha. Jodi no lukurok khairogwi, kha gwnang maya gwnang lukurok ano khairogwi chubakha hinkhe ba ani sajlano ang doctor tei waisa kaham khe phunuk manano hwnwi uansukha, uansugwi tongkha. Bini mung khe Tokhirai Debbarma, ani khe Rupkanya Debbarma, Rupkanya Debbarma. O kamini mung tamo? Jogaibari. Omo bo under o? 4 number ward. Nwng panchayat? Panchayat Jogaibari. Constitution? Jompuijala. Block Jompuijala na? Khapangni takhuk tei bukhuk song, norok khwnai mankha na je tini bini sajla sak hamya wngmani twi belai kheno borokni nukhungo kopal birman wnglaijak. Tabuk chana nwngnani phano disa kwrwi kha bai je guardian hwnjaknai rok. Tamo khainai rang puisa kwrwi, bui hai bo samung kwrak khai chai manjakya. School o khichiri songwi se maso 2500 mama bai se, matro 2500 bai se khlai tongjago. Tamo khainai chana to nangnai ble. Nini bwsa koi jona swngkha mo? Tabuk masano. Masano na? Bwsa masano. Suno kaham khe nai manjakliya. Rang puisa kwrwini bagwi. Tini o nukhungo aswk khe kopal birman nangjak khapangni takhuk tei bukhuk song. Norok screen o ri rwmani chwng nugwi mankha na je borokni account number, o number o borokno jesa khe phano khoksa khoksu chubalai gorodi hinwi borok sakha je bini sajlano sak hamya nainani bagwi. Norok tongmungno chubamani tong hwnkhe, chubawino tongwi tongo hwnkhe borokno, borok bini bwsarokno, je bini bwsano doctor rogo twlangwi, doctor kaham kaham bai phunugwi tini agini haino agini hai wngwi sak kaham wngwi taisa phaiwi manphirani hinwi borok uansugo. Bo class o se pori tong hamo? 9 o, tabuk taklai 9 o ta. Taklai 9 o kadrop ta na? Ngo bo thik mote ma poriliya na? Bisramganj test rina, sorry, hamdi test rikha. Test ri pass wngkha khe bhorti khlai rikha, aphuru kwrwi. Bo school o porimani? Bisramganj. Bisramganj school o pori tongmani de na bo? Agi khe Jogaibari school o pori tongmani. 8 pass 9 thangkha ta aro Bisramganj. Ar Bisramganj test riwi nai bo pass wngkha ta. Hwnkhe first hwnkhe borti khlai rikha ta. Hwnkhe abo tini roll number simi nai phai mankha, ang bo tei thang manliya tei school o. Omo hai ta na? Hwnkhe tabuk bini omo bomo hai rok hwnjinai je buini nosto da hwnjakha, doctor rok se tabuk swk jora tei phunugwi mane kono hamrwi sai se maya bini rok. Hwnkhe tabuk nwng bo agi chwrai phanji o nini mokol swkal lok bai khaijagwi omo hai wngo hwnwi nwng bo sakha. Hwnkhe bini omo no khe nwng bomo hai uansukha? Bini bo abo hai jang tongkha, chwng a jaga o kwrwikha hwnkhe bo chwng nailiya ta. Tabuk kono confirm rwi maya ta na? Khapangni takhuk tei bukhuk song. Tini yang bupha bo, je chwraini bini bupha, tokhiraini bupha. Agi o kaham kwrwng tongphuru je soitan rok bai thwngjagwi tini mo hai position o tongo. Tei aboni bisingo se bini sajla bo tabuk sak hamya kwlaijak. Abo bo doctor rogo talangwi poito naikha. Doctor se kunu romwi maya bini o je rogi no. Tiprasa rokni bisingo tangwi abo hai wngna nang. Tabuk swngmung obono kotor. Tini buini dopha le talo se kaina naikha. Gari dam dam ni paiwi chakiri kwbangma khai pora lekha gwnang khailaio. Nini Tiprasa khe tamo? Khoroksa bai khoroksani hingsa khailainani, tamkhe bwtharlainani, tamkhe bono bui yathek subai rwlainani, buini pukhirini ano tamkhe bithi rwi bwtharnani, abo hai se. Ang joto Tiprasano saya, chini Tiprasani bisingo belai kheno omo hai hingsa hingsi wnglaimani mar wngkha. O kokno se sao, khapangni takhuk tei bukhuk song. Chini Tiprasa rokni bisingo baksa baksa Tiprasa tangwi mo hai wngna na. Tini kena ari bo bangsinai, tini nukhungo hamchai phaimani, chasai phaimani nugwi maya, hingsa hingsi wnglainani. Tabuk bono belai kheno uana lai tongo. Phadi hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng je o je rogi hwnmani, je sak hamya kwlainai, bo bai chwng kok saui nailainai, cameraman o bachadi yang phadi, je bo bai chwng thaisa thaini bo kok da sai mano. Achukgwi da mano mwnai, kisa chwla kosto khe. Nai nai je, belai kheno serious wngjak. Doctor rok tabuk phano se romwi maya bini o je rogi no, bo hai rogi wngkha na bo. Doctor ni bisingo talangmani phano se. Tini pholok kwthar hwndi, mwtai o hwndi. Talangwi ponjo sa mwtai rok ponjo se romwi maliya pho. Yang chagwi. Abo bomo hai wngkha na. Tabuk bono swng kotor swngwi tongo. Khapangni takhuk tei bukhuk song. Belai kheno serious wngjak nahari bini mwkhang rok chak saui. Kwchak kwchak wngwi phaibaikha. Obo tamni bagwi wngnani na, kunu rog se kwrwi. Normal report hinwi kai phaio doctor o thangkha bo. Kunu problem se kwrwi wngkha tangwi omo hai wngna nangkha tini bo. Bothrai, nini omo bothrai da. Bothrai hai wngwi kwchak kwchak wngwi ekdom nahari deher kwrwi wngwi mo hai wng tongkha. Belai kheno khairokma mising chajak. Kaisa mwnai nwng nini mung tamo swngkha mo? Tokhirai Debbarma. Nwng bo class o pori tong? Class 9 o. Class 9 o. Nwng tamo? Sak sori hamya, yathek rok sao, lumo, mai rok chai maya wngo. Yathek rok sao, lumo, kulum kao, mai rok chai maya wngo na. Bwswk rok balok mo hai wngmani khe je nwng sori mar khe bari mani khe? 1 bosor wngkha. 1 bosor wngkha. 1 bosorni bisingo nwng nini sak buphuru bisi khe je samani buphuru rogo? Puila puila phuru no ani deher mar kheno saka. Yathek rok sai phaibaikha da. Mane yathek sao, mane nini bekereng sao da na? Doctor talangmani rok khe nini o je tabuk rok no romwi se maya khe nini obo khe je nwng bomo hai uansuk? Ang bo sai maliya ta tamo wng thangkha. Kubman sai maliya ta ang bo yathek rok simi sao. Bono phano saui maya na. Nwng hamna da muchungsa? Hamna muchungo. Hamna muchung suka ang. Hwnkhe je nwng tabuk nai tongnai hasteni lukurokno tamo kok kwchana muchungsa? Borok chubakha ang doctor rok kaham, doctor kaham rok bai nai mana nwng abo ang kha kao ta. Borok jodi no rang rok khoksa khoksa rwkha hwnkhe nwng agini haino taisa hamwi phai manphira hinwi nwng bisas khaio na? Nini mung? Ani mung Tokhirai Debbarma. Nini boyos bwswk wngkha mo? 13 bosor. 13 bosor. Class 9 o pori tongkha na? Hwnkhe mwnai nini o je deher soma rok tamni bagwi somnani? Cameraman kisa kaham khe chak di, nahari bini khaklap o rogo somwi phairwi rwkha. Nini ko obo rok kwsa rok chai tongkha. Hai wngla nini kwsa. Tangwi oro rogo kwsa chanani nangkha. Abo bothraini thekano hai wngo. Bothraini thekano mo hai kwsa chai phaio. Deher kwrwngwi da mo hai wng. Sudu mwkhango simi. Ayang camera o naisini nahari bini. Ayang naisila. Pura bo chak saui jemon bothrai hai wngwi. Jemon tam sanai o kherok uda ra hwn. Kherok uda hwna bwle na. Abo hai wngwi jemon cha yong chama hai wngwi kuphur kuphur wngwi phaikha. Kwchak kwchak wngwi belai kheno uanama mising chajak. Hwnkhe mwnai o deher chak samani hwnkhe je nini mwkhang rok chak samani hwnkhe buphuru simi? Aphuru theke nwng jong ano. O aphuru simi nini nogo hai wngwi phaikha. Je nwng sak hamya kwlai phuru simi nini mwkhang bo chak sawi phai rwkha na. Yang phikung rogo tira tongsa. Phikungo bo tongo. Yaktwk rogo bo tongo na. O ma, hwnkhe nwng mai rok chai de masa? Chai maya, kisa kisa chai mano. Mangso rok bai phano chai maya? Phola kwthar rogo twlangma khe nono tamo sasa borok? Kun saya, ano aphuru sukla simi rohoro. Suklaiwi simi, je suriwi simi rohoro ta nono na? Hwnkhe mwnai doctor o twlangma to nini masong nono hamrwnani muchungwi to doctor o twlangkha he da na? Doctor rok bo nono nini ruk no romwi maya. Hwnkhe tabuk nwng jodi no lukurok chubakha hwnkhe nono phatar haste rogo twlangwi doctor rok nairwk, nono doctor kaham bai nini masong nairwk khe nwng hamano hinwi puitu rwk. Khaio, ang hamano hinwi puitu khlaio lukurok chubakha hwnkhe. Tabuk nini bwkhao nwng bomo hai uansugwi tong je nwng hamnai da na tai hamliya rok hinwi bwkha rok bwtharmani omo hai rok tira? Ang hamnani hinwi uansugo. Hamnai no hinwi nwng uansugwi nini bwkhano nwng tabuk bo kwrak romwi tongo na? Aswk nwng na bwla ni? Khapangni takhuk tei bukhuk song. Bo tabuk bo hamnai hinwi bini bwkhano kwrak kheno romwi tongo. Tongmano norok khoksa khoksa chubawi tongkha hinkhe bo hamnai. Bo kunu dino hamya wngya hinwi tabuk bo bo bini bwkhano je kwrak kheno romwi tongo. Phaidi hinkhe chwng bini borokni kamini borok je borokni takhuk bukhuk bai chwng kok sawi nailainai. Phaidi cameraman rok acha sakordi. Yong, tini je Tokhirai hinwi bo to 1 bosor romwi aswk ni sak hamya kwlaikha. Nwng bini bisingtwi tamo kok sana muchung je bini beparo? Bini buma bupha to chwngno sai khna rwkha je rang puisa kwrwini bagwi bono doctor rogo kaham kaham bai phunugwi manliya. Hairok sai. Kwrwini bagwino naibo maya. Chubachu mankha ba chamani tai belai khe. Chubachu mankha ba belai kheno chamani hai khe na. Bo hamnai hinwi nwngbo puitu. Bo to hamna muchungjak, jotono hamna muchung ta. Chwrai kaham, chwrai kaisa khoti wngwi bai khe chana ba. Hamna muchung bwle jotono. Age bo boma hai tongmani? Age kaham no. Buma bupha bo kwrwi jaba. Bo wngthani chubachu mankhe, lukurok wngthani chubachu mankhe, kisa le wngo. Kisa le twlangwi mano, baire rok phano twlangwi thang mano, hai ta. Khairokma singcha. Bo age rogo kebo bai walaimani, bulaimani omo hai rok thero tong? Walaiya. Walaiya. Nini mung? Ani mung hwnkhe Nani Bala. Acha, sakordi kaki, je nwng bini tam kwlai? Bon jethi. Bini jethi, yang naisingdi. Bo omo hai wngmani rok, hwnkhe bo omo hai khe wngmani puila o? Iko puila wngma khe hai khe yakung yarok sajak bai o, puila khe bol thwngmang thwngmang. Sanja sanja khe phaiya no. Yakung yarok sajak bai, puila khe lomwi. Yo chwrai tangsa hai khe bolo tangsa khe thwngkha hwnwi tonglai ta swngkhe. Hwnkhe tamjani yakung yarok sabai lomo hwnwi nai tongo. Hai khe hwnkhe mole bari tabuk hai hwnkhe. Ang se muchungni ang boni khobor khe. Bo achaima bo saichungya. Bo bai khe pajon wngkha. Borokni achaimani, mane bini joma? Bon joma, bon kusu. Ye, tairok khe bebak thangbai kha wngkha ba. Tairok khe jotono thwibai kha? Ma saya, mangnwi ya. Ek logi chaijono thwikha bini bwsa. Tangwi thwina nangkha ta bo? Tamjani wngkha abo kun sai se malailiya. Mon kun mote mwthang naima si tabuk hai hwnkhe ba. Na, o charjona thwimani hinkhe achai phuru no thwi. Wara wara muni mankhano. Khibi kang hangbai. Hai. Tangwi ama hinkhe thwina nang mane tamni bagwi? Tam bagwi jan wngkha, buida thwngkha. Tamjak kha khe sai maya ta chwngbo. Pajon wngkha mo bai khe. Sai malailiya se. Nini borok kena ari rok tira tong? Walaimani kamini borok bai kebo bai phano? Walaiya, walaiya kwrwi. Kebo walaiya. Hai chwng kwa bupha bo nini de. Chwrai phaising simi haya bupha bo. Tamjani bui basa ajak ya dang. Kisa basa gori. Tei kaham khe salainai. Char jona eklogi bwsa thwio, mane achaimani, achai kheno thwio, achaio thwio, achaio thwio, mo hai na. Hwnkhe tabuk bono sono kosto mosto khe bai sirimani kaham je chwraini simi. Hwnkhe tabuk bo se mo hai hamya khlai tongkha. Kun mote bachilaima sa ta bono poito hai khe khiklai tono bo ban ba thang khlai khe khilu. Kun sai maliya chwng. Kablai mang ma tongo. Naina bo rang puisa kwrwi chwng bo haino. Abo kisa luku thani chwng koita chubaina ma manya no hwnwi. Nini mung tamo? Rajbala Debbarma. Phaigre kaka, nwng yang phaigre. Rajbala Debbarma na? Khapangni dakho tei bukhuk song, belai kheno uanama bisingcha je uansugwi naikha hwnkhe. Bwsa pajona tongna tongmani tini, charjona kwrwi khe o swngcharo, je achai khe hwnkhe koyek mas mwnwi mandro ba himwi mandro rok hwnkhe se thwi thangjago. Bomo hai wngkha na bo. Tamni bagwi thwina nangkha na? Je buini nosto da hwnjak, bui bai bui de thwngwi tongkha. Abo bono romwi bo maya je bui de thwngwi tongkha, sabo khai tongkha. Tamni bagwi borokno aswk aswk hingsa hingsi borokno tamni bagwi aswk kena wngnani nangkha? Borok bo tamo, tamo hamya khaima tongkha je? O nok sudin da borokno bwtharnani hinwi tongkha. O je soitan nok. Abono tabuk belai kheno uana laijak. Acha kaka nwng sai khwna rwgodi, nwng bini tamo kwlai sagodi. Ang khe bini jetha. Bini to charjona bwsa thwikha hwnkha. Abo khe tamo khe thwimani bwswk torwi rok thwimani. Sori rok no atka, atkaisa hamya rok wngwi thango, bo hai wngwi thango abo atkaisa. O a thwinai rok bo bo hai kheno thwio. Atkaisa tang jani tongma tongma no sori rok nosto wngjagwi thango. Doctor rok bo talang laio. Ojai kobiraj nai laio. Chuklai laio hai khalai laio. Ei podre pod khalai phano se tongya rok wng thangwi kha hai ta. Hwnkhe tabuk bobo atkaisa kaham tongmani, a jora bo tamba wngwi atkaisa hengwi rwkha. Hwnkhe kisa lungkha hwnkhe no doctor rogo talang laio, hamnani muchungma laimani tako. Hwnkhe a je borok sama abo haino doctor rogo talangkha, hwnkhe hero nai bo talang laikha. Hwnkhe bario hwnkhe palmaya wng thanglaio, hwnkhe rang puisa kwrwi. Cholilai malaya hwnkhe nogo haino roklaima tonglaio. Hwnkhe abo bebosta khalaikhe khalaikhe hwnkhe se buini aro halo talo phano naikhe se hai thanglaio noni khe hai rugi kwchai thangkho a. Tei abo hai rok khe choli tonglaikha tako. Hwnkhe abono tabuk lukurok thani bono je khairokjaknai rok tongkha hwnkhe ba chapari twi bini account no dai rwkha hwnkhe chwng kaisa doctor rok chikitsa mannai phiyoknai ta abo hai uansuk laijak ta. Mani baira rogo phano thangwi da mano. Chwng rok to tabuk rang bo choli maya kho ba. Emne chwrai khe bo agi je kaham tongphuru hinya sing chwng bo hai tongo. Kaham man ta bini strong no tong ta chwrai khe fitted no. Hwnkhe bo abo aste aste wng phai phuru khe chwng pal maya wng thalai khe ta. Hwnkhe kemo je hospital o borti hwnkhe hamano. Hwnwi thanglaikha hwnkhe ahai hamya hwnkhe jekini hamung karon khaichiklaikha. Aphuru to gono gono to mane prothom to kisa misa puisa tongmani ba. Hwnkhe tabuk noboro phaikha hwnkhe ani bo. Ani khe abono bini nogo no takhuk tam tongkha. Ani bo duita bagan tongma, duita bagan ses. Tabuk ang se chonlen phata phating thangkha. Tamni bagwi nini khe duita bagan ses? Wngkha nobor phainai, kogwi thangkha sap. Hwnkhe ang kisa misa chalokha aphuru rogo. Ani kosto khe nailaikha. Hwnkhe tabuk ang bo cholina malaikha, ang se cholina phata phating thangkha. Chwng oro tin bai tongo, tin bai ni rubber twikha. Hai obostha wng thangkha. O nobor phai. Watwi nobor phai bai thangbai. O swkangni nobor o. Hwnkhe tabuk cholilaina se kosto wng tongo, hwnkhe nailai malai wng tonglaikha tabuk. Hwnkhe tabuk phano bono je rang puisa kwrwini bagwi se bono doctor rogo talang maya wng tongo. Doctor o to talangna hinwi to uansuklai tonglai, tabuk rang kwrwi wngwi thangmaya hai wng tonglai, ta bebosta khlaikhe bahai wngma hai rok wngwi ma tonglaikha tabuk. Abono nokni tabuk nokni thaikha saijarok da mano hinwi uansuklaijak ta. Hwnkhe aswk wngkha ta nongthani. Nini mung tamo? Nondolal Debbarma. Bini jetha. Bini jetha asol na? Asol. Ang bini jetha kwchar ta. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha je belai kheno borok chukya tabuk rang puisa porjonto. Bono doctor phunuknani lagatar rang kwrwi wngwi tongkha. Screen o ri rwano borokni je account number norok nugwi mankha na. Ah jaga je mamani borokno jeswk phano norok chuba kwrwdi. Tangwi hinkhe tabuk borok je mohai position o kwlai tongkha, norok tabuk khoksa khuksa chubai maya hinkhe jodi no o chwraini langma tamo wngwi thano chwng nijebo sawi maya, borok nijebo sawi maya. Haini bagwi borokno jeswk phano no norok sapung chwng to sapung samung khaikha hinkhe 500 600 hajira mano. Ah jagani bisingo nwng 10 taka pora bono ri maya wngno. Chwng dukano thangkhe cha biri nakha hwnkhe se 20 30 taka rang khoros wngwi thango. Hinkhe chwng bo khoroksa Tiprasa wngwi, nwng khoroksa Tiprasa wngwi, Tiprasa tei khoroksa Tiprasano nwng mwthangwi maya da? Nwng 10 taka phano da chubai maya wngno? Iya bono, tabuk bono jeswk phano 10 taka, tomungno 100 jono bo 10 taka khe rwkha khe, tei kisa borok rang manwi phaio. Hajaro 1000 jono borok 10 taka khe chubakha hwnkhe borok belai kheno chubachu manwi thango. Borok doctor phunuknani taisa phan phaio. Haini bagwi norok je nai tongnairok borokno kisa jeswk phano chubagadi. Ang Kubui Langma TV ni wngwi ang ground report phaijak Joel Debbarma. Ang tei bisi kok saliya, tongmani ani kok samaro chaya tongkha nakardi. Aswk no wngthung, jotono no hambai.